Audio Jungle. Doh, sepertinya diriku mendengarkan orang yang sedang menangis ini. Kayak suara kayak anak kecil ini. Sepertinya diriku harus membantu orang yang menangis itu. Buset, ternyata lu, Tong, ngegeruang aja di sini. Aduh, kenapa lo? Woi, Tong, lu kenapa ngegeruang aja situ? Udah kayak anak toke kegencet di pagar. Aduh. Buset, lu kenapa, Tong? Muka pan menyon begitu? Aduh. Burung kita, Bang Hansip. Ji, mana apa burung lu? Jey, bukan burung ini. Bukan burung ini. Habis burung mana lu? Burung dara kita. Ci, emang kenapa burung dara lu? Dijual. Dijual. Buset. Berani-beraninya tuh orang nyolong burung anak kecil. Buset. Kagak aman udah ini kampung. Gua harus cari tuh yang nyolong tuh, yang ngombe. Ci, kok tembak-tembak sih mau gua ntar kalau ketemu juga. Ci Hansip, kenapa itu? Gila kali. Celana gua diperosotin aja. Gua lanjut nangis lagi lah. Aduh, ini roma-romanya kampung udah kagak aman jasa ini mah. Buset, segala burung dara anak kecil pakai dikombe. Kabongan jasa itu yang ngombe. Aduh, gua laporin nih sama RT idaman gua nih. Ini kudu dilaporin ini mah. Seh. RT, T, woi T, buset, ngerem aja, ngelor kakak. Woi T, aduh, lama jasa, gua dubrak-dubrak nih pintu nih. T, yo, woi RT. Buset, berisik amat lu. Tengah hari borong jempretan aja mau apa emang? Atuh dewek jadi RT, kerjaannya melongkor mulu, orang mah ikut kita keliling. Aduh, ngeganggu kenikmatan gua aja lu, gua lagi tidur, jejerokan aja tengah hari bolong. Nggak pantas lu kayak gitu sama gua. Ya udah maaf. Kenapa emang? Tadi kita keliling nih, warga kampung. Terus? Ya, ada anak kecil, burungnya nangis. Burung nangis? Burung nangis, itu si Ubay. Nangis. Si Ubay siapa? Yang punya burungnya, anak mandor mayor. Dia nggak kenal, buset dah RT bener-bener ini mah. Oh iya, yang mandor mayor. Iya, yang rumah RT 00. Iya, itu dia. Yang nyolong siapa emang? Yang nyolong, tahu ini kita keliling, makanya kita lagi cari nih. Burung dara? Burung dara. Lah itu anak kecil bawa burung dara. Wah, ini dia berarti yang ngambil teh. Woi, tang. Woi, bodoh. Siapa yang ngajarin lu nyuruh borong orang lu? Anak siapa lu? Je, apa-apaan nih? Jaga-jaga ayah sini burung kita. Ya, lu tong, bacot digedein lu. Siapa yang ngajarin lu? Udah ya, ngadep RT gua nih, RT idaman. Ngajarin lu, gua hukum lu muka lu. Nih RT nih, bocahnya tuh yang ngambil burung tuh. Lu bener ngambil burung? Kagak. Itu burung dari mana? Beli. Belinya sama siapa? Bang Dede. Bang Dede? Iya. Tapi itu burung Zubai kan? Iya. Udah ini teh amanin dulu dah. Biar tanda bukti tuh. Nanti si Dede nih yang Si Dede. jual. Ji, itu bukan si Dede tuh. Woi, bantet, lu mana lu? Ci, masa lu? Ci, ngeloncong aparat lu, tembak-tembakin lu. Udah seluruh lu. Wah, ini apaan sih, Sen? Wah, ikut dong amat nih ya. Tuh, Teh, si Dede bantet tuh yang ngambil burung tuh. Apaan nih, Teh? Lu ngejual burung emang si Geben? Iya. Itu burung si Ubay katanya. Lah, gua mah belinya sama si Toge, gua mah nggak tahu. Ah, banyak alasan aja lu. Toge. Lu salah paham lu. Si Toge, lu telepon si Toge. Ci, gimana punya HP? Lu Teh yang punya HP. Kagak pantas lu nyuruh gua. Aduh, lu kagak ngebeliin gua HP. Nih, telepon nih. Oke. Nyeksa nih, RT. Halo, assalamualaikum. Bisa bicara dengan Bapak Toge? Ah, Anda di mana? Di situ. Ya. Angsip idaman, Angsip ganteng mau melaksanakan perintah nih untuk manggil Bapak Toge. Tunggu di situ Bapak Toge ya. Ah, siap. Oke. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Emang ada apa? Lagi jalan di telepon ya? Buset, ini orangnya ternyata. Aduh. Sini lo, Kek. Udah kayak tuh, lu ngomong sama RT idaman Ini tuh. ada apa emang? Jelasin. Saya dibawa ke sini teh. Jual burung emang ke si Dede? Emang iya saya jual sama dia. Itu burung siapa? Iya. Si malingnya berarti lu. Cuy, apa-apaan saya bukan maling. Lu gimana urusannya? Aduh, pusing kepala Gimana gua. nih, Teh? Si Gaben nggak ngaku malingnya. Tuh. Lu Dede nggak ngaku. Ini lagi nggak ngaku. Lu kali malingnya. Cuy, si RT, ayo lo kan kita. HP gua. Ono si Geben, Cipen dikeroyok ono orang. Ci, gue bilang emaknya dah. Assalamualaikum, Polia, Polia, Pak, Woi. Waalaikumsalam. Ih, Bu Ipe apa? Nah, Dijerokan? si Geben nah, si Geben. Kenapa si Dikeroyok Geben? nah di rumah si RT. Dikeroyok sama siapa? No, sama anak-anak no, sama si engkrek juga no. Emang anak gua kenapa? Pe? Kagak tahu, nggak tahu udah coba lihat dah, sono dah. Yuk anterin saya ya, Bu Ipe. Ih, saya nganterin, saya pengen berak nih, perut saya mules. Bu Ipe segitu teganya bukan anterin saya. Mules saya, mules. Sudah, empoy dah, kita mau pulang. Wuh, Bu Ipe ada segitunya tuh. Seh, baksa sundal itu orang anak gua dikeroyok. Emang dia nggak tahu apa nih siapa gua? Gua keturunan juara. Waduh, kalau apa anak gua lecet, gua pepesin tuh orang-orang pada. HP kasih. Wah. Kasih. Wah, waduh, ada apa ini? Anak gua diberamein kayak begitu. Kalau sampai lu anak gua pada lecet lu, gua pepes lu satu-satu lu. Udah lu, Teh. Biang induknya. Induknya lu. Cuman lu, aduh, cuman lu, aduh. Wah, si RT lu jatuh nu. Lu bukan pada dibangunin lu. Tega bener lu RT gua, Teh. Bangun, Teh. Tuh, kasihan RT gua. Aduh, iya bangunin lu dari warga. Kira-kira, Po. RT idaman dibanting-banting. Tuh, lu. Aduh, bongan sih jadi RT bagaimana sih nggak bisa jadi panutan, kabongan jasa lu mete. Ini lu lagi pada nih. Udah teh, mendingan kita panggil Cang Idin aja, pada orang pinter. Siapa tahu yang tahu dia Iya benar emang. Udah sit nah, panggil Cang Idin biar Cang Idin, ketahuan ya. siapa malingnya. Nih udah deh, gue sekarang mau perintah. Suruh nyuruh sama perintah Angsip. Lu panggil Cang Idin. Lu udah disuruh nyuruh lagi cepet tuh bau habisin lu. Gua mah aparat. Lu mau ngelawan aparat? Hah? Bantet bagus lu. Manggil Cang Idin aja bertengkar, udah jalan. Nah, oh, kita mah kalau sendiri mah, Ji takut santet lagi. Udah. Ci, no, ada Samin no. Udah lu sama Samin no dia no, dek. Ke Cang Idinnya. Woi lo, sini anterin gua yuk, anterin gua udah ayo. Kalau nggak mau, Cek. Kalau Di- gua buru-buru. Udah ayo anterin gua. Nih, gua buru-buru mau beli kunyit. Udah itu mah gampang. Rumah gua, udah rumah ayo, gua nungguin aja lo. udah ayo. Kalau disuruhnya sama tau bangka, mau. Ayo. Ayo, jalan. Nih, gua buru-buru begini aduh. Ntar dipecat lu jadi warga RT lu. Udah ayo. Ih, lama. Masa Sunda sih adek. Gua disuruh sama emak gua buru-buru beli kunyit, ada-ada ya. Ih, ngegerutu aja. Nah, Anterin lu lah. disuruhnya sama tau bangka. Oh, gua habisin lu. Sial jasa anak, kepala gua megang keplaka ya. Ji, lu ikhlas kagak nolongin gua? Udah ikhlas lah, ikhlas udah gua udah gua anterin udah lah. Ji, ini anak ngegerutu aja dari tadi. Ada orangnya nggak nih, Dek? Atuh awas, atuh gua Buset. kelihatan. Lah, no siapa ngebungkel? Ya kira congor gua bekas repet begini. Buset, lu kira kucing no ngebungkel lain no, no lihat no. Ji, kenapa lagi, Cang? Ngebungkel aja kayak anak kucing begitu. Woi, jangan begitu lu, Ji. Santet lu, udah lu. Habis ngebungkel aja kayak anak kucing. Aduh, emang lu nggak ngeliat? Gua sangkan anak kucing ngebungkel lah ya. Nggak tahu muka gua lagi pucat kali ini, kayak tisu galon. Jailah, sakit lagi ayah. Baru juga kemarin saya anterin ke mantri. Udah sakit ayah. Ji, atau dia gak manusia, Dek. Lu kira Superman, gak sakit. Nyamber-nyamber ayah. Ji, boy Sunda emang anak. Congor gua lagi keserepet sama dia. Ji. Aduh. Waduh, ini anak berdua bangsa Sundel. Recet aja nih anak di rumah gua. Udah tutup poin aja. Emang apa? Gini Cang, nih Cang, kita disuruh sama si RT no, suruh kemari, suruh mintaan air, lihat-lihatin sama Cang Idin. Kalau kita jelasin mari mah panjang lebar Cang. Udah ayo Cang, Ji. Udah, Cang. Cang, ayo ikut. Bangkit lagi, Cang. Ji. Ini gara-gara si Dede nih sundal nih gua datang kemari. Mau gua nanya-nanya nih kunyit dah, arep-arepan. Ngomong aja, begitu no, bawa udah no. Congkor gua lagi kena tuh, gua sentil tambah buntet lu. Ayo udah no, bawa no. Yuk. Aduh, lu gimana urusannya lu pada berdua? Ji, gua gimana ini ntar kesononya RT jalan juga boro-boro jalannya udah teklok begini. Iya, tuh tenang aja, Cang. No, kita udah bawa. Ih, anak berdua. Iya dah, ntar dah kalau ada kendaraannya mah mau nggak mau gua udah. Aduh. Ji, ada kita nih bawa nih. Udah tenang aja, Cang mah. Aduh, ini anak berdua bangsa sundal jasa. Aduh, kalau bukan si RT mah. Aduh, gua nggak mau ini mah. Ya udah ayo makanya cepetan no. Si RT no udah setengah-setengahnya no. Ya udah. Aduh. Bangsa Sundal jasa tuh teh, orang-orang anak gua dituduh ngambil burung dara. Emang berapa duit sih harganya burung dara? Saya jatuh jasa harga diri gua teh, anak gua dituduh nyolong. Biarpun susah, nggak nantinya. Anak gua suruh nyolong tuh, asal lu tahu RT. Udah kok, jangan ngomel-ngomel aja. Kita tunggu aja Cang Idin. Pan anak-anak lagi pada manggil Cang Idin. Tuh, panjang umur ya Cang Idin. Duh, mau jasa lagi nih. Bangsa sundal si Dede. Kendaraan-kendaraan gue yang diseksa sama dia. Brutu aja anak. Sial jasa congkor gue lagi kesampat sama dia. Udah tenang aja, ntar dikasih pelet lu sama dia mah lu. Udah yuk. Aduh. Buset, dia asik main gendong-gendongan. Di sini lagi pada recet aja, lu main gendong-gendongan aja di situ. Kablok pikiran. Setahu-taunya lu teh, gua udah kredit telender begini. Nih, Cang ini sakit nih. Mana berat begini lagi. Hah? Buset, Cang Idin sakit. Lagi lu orang sakit dibawa kemari. Wah, amat si Lolong. Ceh, ini rumah aparat, rumah RT idaman. Ceh, emang lu kata rumah sakit ini? Gua tembak-tembakin lu muka lu. Yo. Nah, nih, bawa ke Mandrin tuh, Cang Idin. Lu berobat. Dan itu bawa ke Mandrin tuh. Kurang teh gocap mah. Waduh, boleh jadi mah aduh. Ini anak ke duit tuh. Tuh, gua nggak gendong mana ini? Habis dah Aduh. gua tuh. Gua mana teh? Kalau nggak ada gua nggak nyampe nih kemari. Lu lagi ikut-ikutan aja minta lu 2000 tuh, Masya nah. Allah. Baik bolong. Yaudah, ntar. Awas lu, gua nggak balik lu. Sedap nih. Baik gua. Aduh. Nih, berapa nih? Teh, kan Cang Idin lagi sakit. Ini terus siapa yang ngejelasin? Nah, sekarang begini teh, panggil dah tuh bocah yang punya burung. Si Ubay. Ya udah panggil. Set. Hah? Panggillah si Ubay yang punya burung. Coba tanya kejelasan bagaimana itu anak. Aduh, udah capek begini. Udah, cepet. Yaudah, panggil nih. Panggil dong biar beres urusan. Assalamualaikum. Salam. Mau apa, Sip? Lama nyautin. Nih, Subay ada nggak? Ada, emang apa nyari-nyari anak gua? Udah nih, Subay kita ajak sama Empok sono. Ngapain? Urusannya apa? Anak Rumah gua dicari-cariin. Udah ikut aja nuh di rumah RT. Udah. Bye. Cari tuh Mansip. Bye, ikut ke rumah RT ya. Dulu nih, gue ikut nih. Iya, udah Anak gua ikut. diajak-ajak begitu. Udah ikut ayo. Yaudah yuk. Wah, kita iringin, takut ada yang nyolek. Apaan apa, Ji? Wah, lo. Tuh. Ada apa kali? Tuh, Teh, tuh. Udah tuh. Masuk tuh, masuk. Aduh. Nah, Teh, udah ada tuh orangnya. Tanya tuh, Teh. Nih, emang bener, Bay? Burung lu ada yang ngombe? Enggak, Ini kata Hansip betul burung lu ada yang ngombe. burung saya mau dijual. Jual sama siapa? Sama saya. Buset, kata lu dijual sama orang, Sid. Berarti Ansip ya emang? Ansip. Ya kerok ya? Wah, kita nggak ada.